667. Gece. Ateşperest Cinler Padişahı ve İfritleri. İki kardeş vadide rahat rahat uyurlarken birden gökten iki ifrit gelmiş, onları pençelerine almış ve derhal gökyüzüne çıkarmış. Sehim ile Garip kendilerine geldikleri zaman arzdan tamamen uzaklaştıklarını görmüşler ve hayrette kalmışlar. İki kardeş ayrı ayrı başlarına gelen bu felaketin neden olduğunu bir türlü anlayamamışlar. Halbuki bu gayet basitmiş. Zira Garip ile Sehim buraya geldikleri zaman Cinler Padişahı'nın bir oğlu varmış ki sevgilisiyle bu vadide sevişirmiş. Ve her ikisi de birer kuş şeklinde imişler. Karınları acıkan Garip ile Sehim kuş zannı ile bu hayvancıkları yaralamışlar. Cinler Padişahı'nın oğlunun sevgilisi yarası daha hafif olduğu için hemen erkeğini almış ve babasının sarayına götürüp kapısında bırakmış. Saray muhafızları şehzadeleri Saad'ın yaralı olduğunu görünce hemen alıp babasına götürmüşler. Babası da oğlunu bu hale koyanların kimler olduğunu anlamak için adamlar gönderirken oğlu gözlerini açmış ve "Baba, beni Ayun Vadisi'nde iki insan vurdu" demiş ve gözlerini kapayıp ruhunu teslim etmiş. Cinler Padişahı işte bunun üzerine Ayun Vadisi'ne iki ifrit göndererek oğlunun katillerini yakalamalarını emretmiş, onlar da Garip ile Sehim'i alıp padişahına götürmüşler. İfritler iki kardeşi huzuruna götürdükleri zaman "Efendimiz, işte oğlunuzun katilleri bunlardır" demişler. Bunun üzerine Cinler Padişahı "Ey insan oğlunun köpekleri, benim oğlumu niçin öldürdünüz?" diye sormuş. Garip, "Efendim, senin oğlun kimdir biz bilmiyoruz. Sonra biz kimseyi öldürmedik" diyerek Allah üzerine yemin etmiş. Cinler Padişahı bu yeminden bir şey anlamamış, zira kendisi ateşperestiymiş. Hemen ifritlerine "Benim mabudumu getiriniz" diye emretmiş. Biraz sonra gayet kıymetli bir mangal getirmişler, ateşini yakmışlar, içine de birçok şeyler atmışlar ki bunlardan rengarenk şekiller meydana gelmiş. Hemen Cinler Padişahı Mer'iş secdeye varmış, dua etmiş. Padişah Garip ile Sehim'in secde etmediklerini görünce "Siz niçin secde etmediniz?" diye sormuş. Garip bu sözlere küfür ile mukabele ederek ateşe sövüp saymaya başlamış. Bundan ziyadesi ile gazaba gelen Mer'iş adamlarına "Bu adamların ellerini ve ayaklarını bağlayınız ve ateşe atınız" demiş. Adamları hemen iki kardeşin el ve ayaklarını bağlamışlar. Sonra tam ateşe atacakları zaman sarayın duvarlarından birisi yıkılmış ve mangalı yok etmiş. Garip ile Sehim bunu görünce tekbir getirmeye başlamışlar. Bu manzaradan şaşıran Cinler Padişahı Garip ile Sehim'e dönerek "Siz sihir ilmini biliyorsunuz galiba" demiş. 668. Gece. Sonra da bunları derhal hapse atın ve bir orman yığını odun getirin diye emretmiş. İfritler derhal iki kardeşi hapse atmışlar ve hep birlikte bir orman yığını odun getirmişler. Ateşi yakmışlar. İki kardeş bu büyük ateşi gördükleri halde korkmamışlar. Zira onlar Allah'a inandıklarından başkaca hiçbir şeyden korkuları yokmuş. Ateşin karşısında tekbir getirmeye başlamışlar. Biiznillahi Teala o sırada uzaktan bütün gökyüzünü kaplayan bir kara bulut peyda olmuş ve hemen görülmesiyle beraber buluttan sel gibi sular boşanmaya başlamış ve ateş bir anda sönmüş. Mer'iş bu mucizeyi de görünce filiyle sarayına kaçmış. Sarayda vezirleri ile cinlerin en ileri gelenlerini etrafına toplayan Cinler Padişahı "Bu iki insan hakkında siz ne düşünüyorsunuz?" diye sorunca onlar da "Efendimiz, bunlar hak üzerinedirler. Zira onlar hak üzerine olmamış olsaydılar iki defa yaptığınız tecrübe muvaffak olur ve onları öldürebilirdiniz." Mer'iş, "Ben de aynı kanaattayım. Çabuk mahpus olanları huzuruma getiriniz.
ve illa incitmeyiniz diye emretmiş. Garip ile Sehim büyük bir iltifat ile padişahın huzuruna getirilmişler. Cinler padişahı hemen yerinden kalkmış, Garibi ve Sehim'i alınlarından öpmüş, sonra onları kucaklayıp birisini sağına ve birisini de soluna oturtmuş. Ey insan oğullarının en asilleri! Bize Allah'a inanmak ve ona tapmak için ne yapmamız gerektiğini söyleyiniz deyince Garip, kelime-i tevhidi öğretmiş. Onlar da bütün cin tayfesi ile birlikte Müslüman olmuşlar. Bundan sonra iki kardeşin maceralarını öğrenmek istemişler. Onlar da başlarından geçenlerin hepsini teker teker anlatmışlar. Meriş bu sözler üzerine, ''Ey garip, sen benim misafirim olacaksın. Merak etme, ben şimdi askerinden ve kavminden sana haber getiririm.'' dedikten sonra birinin adı Korcan, diğerinin adı Gülcan olan iki erini çağırarak onlara, ''Hemen şimdi Yemen ülkesine varın ve Melik Garib'in memleketinden bize haber getirin.'' diye emretmiş. Korcan ile Gülcan oraya gide dursunlar. Garibin kaybolduğu hakkındaki haber Yemen ülkesinde duyulmuş. Bütün vüzera ve erkanı devlet Garip ile kardeşi Sehim'i aramak için yollara dökülmüş. Her tarafı araştırmışlar. Lakin hiçbir yerde izlerine tesadüf edememişler. Bütün Yemen ülkesinde matem havası başlamış. Melik Acayip ise Garip ile Sehim'in kaybolduklarını ve Yemen ülkesinin baştan başa matem içinde olduğunu öğrendiği zaman hemen iltica ettiği Melik Kahtan'ın huzuruna gitmiş ve ''Efendim, işte intikam zamanı geldi. Kardeşim ile anne kardeşi Sehim kayboldular ve hiçbir yerde bulunamadılar. Emrederseniz bu kullarına bir miktar asker veriniz, ben kendim gidip hakkımı alayım.'' deyince Melik Kahtan kendisine 100.000 asker vermiş. Acayip de hemen Yemen ülkesinin Umman şehrine doğru sefere çıkmış. 669. Gece. Acayip gayet büyük bir ordu ile Umman şehrinin kapılarına dayandığı zaman Cemerkan ile sağdan bir kere ordunun büyüklüğünü görmüş oldukları için muharebe etmek istemedilerse de kendi gururlarını yediremeyip kaleden dışarıya çıkmışlar. Yaptıkları muharebede düşmanın kendilerinden 5-10 misli kuvvetindeki ordusuna mağlup olup kaleye çekilmişler. İşte Cinler Padişahı Meriş'in ahvali öğrenmek için gönderdiği ifritlerden Korcan ile Gürcan da bu sırada ve güneş batarken muharebe yerine gelmişler. Garibin ordusunun yenildiğini görünce oradan ayrılmamışlar ve geceyi beklemişler. Gece bütün haşmetiyle çökünce ellerine birer kılınç alıp ve ağızlarından ve burunlarından ateşler saçarak düşman ordusunun içine dalmışlar. Sabaha kadar o muazzam orduyu perişan etmişler. Sabah olunca her iki ifrit kaleye varıp sağdan ve Cemerkan'a varmışlar ve ''Ey kumandanlar, biz Cinler Padişahı Meriş'in askerleriyiz. Size melikiniz Garip ile kardeşi Sehim'in padişahımızın yanında sağ ve salim ve onun misafiri olduğunu arz etmeye geldik.'' demişler. Ondan sonra da kale kumandanlarına acayip ordusundan elde ettikleri ganimetleri vermişler. Aradan birkaç gün geçtikten sonra Cinler Padişahı iki misafirine ''Benim meramım size Nuh Aleyhisselam'ın şehrini göstermektir.'' deyince iki kardeş bunu kabul etmişler. Meriş hemen 2 at istemiş ve kardeşleri bindirmiş. Yola revan olmuşlar. Etrafı seyrederek yaptıkları bu seyahat her iki kardeşe yeni birçok şeyler öğretmiş. Nihayet bir sabah erkenden Nuh Aleyhisselam'ın şehrine varmışlar. Şehir halkı gelen misafirleri büyük bir merasimle kabul ve şehre almışlar. Doğruca Yafet Aleyhisselam'ın sarayına götürmüşler. Silah odası dedikleri bir odaya alınmışlar. Orada birçok silahlar varmış. Fakat bunlar arasında bir tanesi duvarda asılıymış ki bu gayet ince yapılı bir kılınçmış. Garip bunu görünce Cinler Padişahı'na bu kılınç kimindir diye sorunca Cinler Padişahı o Yafet Aleyhisselam'dır. Onunla insanlar ve cinler üzerine sefer ederdi.
Bu kılınç her kendisine değen şeyi idam eder deyince garip, bu kılınç bana layıktır demiş. Cinler padişahı da cevaben, eğer kullanabilirsen al, senin olsun diye cevap vermiş. 670. Gece. Bir gün garip cinler padişahına, efendim müsaaden olursa biz memleketimize gidelim demiş. Cinler padişahı gayet müteessir olarak hemen 500 ifrit hazırlatmış onlara. Siz benim biraderlerim Garip ile Sehim'in emrindesiniz. Kendilerini memleketlerine götüreceksiniz diye emir verdikten sonra Garip'e o kadar çok altın, mücevherat ve gümüş vermiş ki bunları saymak veya kıymetini takdir etmek insan gücünün dışındaymış. Bundan başka kendi murassa tacını da biraderim dediği Garip'e hediye etmiş ve bu tacı giydikçe beni hatırlarsın demiş. İşte tam bu sırada şehrin karşısında büyük bir cin ordusu peyda olmuş ki bu ordu Mer'iş'in amcazadesi Berkan adlı cin padişahınınmış. Geliş sebebi de Mer'iş'i şikayet ve dinlerini değiştirdiği için kendisini tedip etmek içinmiş. Berkan da bu kötü cinlerin sözlerine uymuş ve buralara kadar amcazadesiyle harp etmek için gelmiş. Fakat kendisi hile yolunu tutmuş. Zira Mer'iş gelenin amcazadesi olduğunu anlayınca hemen ifritlerinden birini ona göndermiş. Berkan cini gayet iyi karşılamış ve ben buraya harp etmek için gelmedim. Benim niyetim uzun zamandır görüşmediğim amcazadem ile görüşmektir. Söyleyin buraya gelsin görüşelim diye haber göndermiş. Bütün bunlardan bir şey anlamayan garip cinler padişahına bu haberi iletince sen beni burada bekle, ben amcazademi göreyim, giderim demiş ve gitmiş. Mer'iş, amcazadesi Berkan'ın çadırına girdiği zaman hileye başvuran Berkan, gizlediği ifritlerine işaret etmiş, onlar da hemen Mer'iş'in üzerine hücum ve kendisinin el ve ayaklarını sıkıca bağlamışlar. Mer'iş, amcası oğluna, ''Ey amcaoğlu, bu hal nedir?'' diye sorunca Berkan, ''Ey utanmaz, sen ecdadımızın dinini nasıl terk edersin?'' diye cevap vermiş. Meriş, ''Ben artık ateşperest değilim, hak dinini kabul ve Allah'ın vahdetine inandım.'' diye cevap vermiş. Bu sözlerden dolayı gazaba gelen Berkan, ''Ey amcamoğlu, sana bu yeni dini kim talim ettirdi?'' demiş. O da garibin adını vererek Irak Meliki Garip demiş. Berkan küplere binmiş ve ''Ey amcamoğlu, mabudumuz hakkı için seni de sana bu dini öğreteni de perişan edecek, kellelerinizi bir arada teşhir edeceğim.'' demiş. Sonra Meriş'i hapse attırmış.